Wel, gawn ni weld pwy fydd ar y awyr yna. Mae'n fôl eidrych i'r troi, fi siŵr. Croeso nôl i chi i rhaglen arbennig o Heno, lle fydd rheolwr Cymru Rob Page yn coeddi pwy fydd yn cynrychioli Cymru yng Nghwpan y Byd. Wel, mae'n noson hanesyddol, ond mae wedi bod yn ddiwrnod hanesyddol hefyd, oherwydd mae Rob wedi cymryd mantais o'r ffaith i fod o nôl adra, a mae wedi cael dipyn o groeso. Mae heddi'n dwrnod cyffroes iawn. Ni'n agor y cyfleuster ffantastig yma am y tro cyntaf. Mae gyda ni gwyl i blant ysgolion cynradd lleol i sicrhau bod ni'n gallu agor y cyfleuster. A mae gyda ni Rob Page yma hefyd yn agor y cyfleuster yn swyddogol. Rob, on a personal level, how does it feel to be announcing your team for the World Cup here in your hometown of Tylorstown today? Yeah, it's incredible to come back and announce the squad. You know, there's been some difficult decisions to make. It's part of the job, but like I said, really important to come back and see the kids here today. It's been incredible. Have you had fun here today? Yeah. And you got a chance to ask Rob Page a question. What did you ask him? Will Wales win the World Cup? And what did he say? He said, why not? And do you think Wales can win the World Cup? Yeah. Fi'n hoffi chwarae pêl-droed achos mae'n hwyl a fi gyda ffrindiau chwarae.
We were to meet Robert Page and to have some fun. Dwi'n gyffroes iawn achos mae chwaraeon Rob Page yna, mae'n cyffroes iawn. We've been enjoying ourselves lots and lots today with our friends. Fi'n hoffi chwarae pêl-droed achos mae'n actif, ac fi'n hoffi that ni'n cael all together gyda ysgols. Fe fydd ymweliad Rob Page yn cael effaith mawr ar y plant. Mae fe'n chi'n gwybod, hyd yn hyn wedi cael effaith mawr. Felly, maen nhw'n cyffroes iawn ac wedi mwynhau mas drawd o'r bod yma. Come on, Cadbury! One of the kids asked you, what is it like to be Wales manager? So what is it like to be Wales' manager on a day like today? Yeah, incredible. Just lovely to give something back to the kids and see their reaction and see the engagement in their faces when you walk in and just give a little bit back to them. Mae di bod yn ddiwrnod byth gofiadwy i'r plant I gyd yma yn y Rhondda heddiw, a mae'n dangos pa mor bwysig ydi pêl-droed ar lawr gwlad. A'r unig beth sydd ar ôl I ni weid yw... Come on, Carfan! Wel, dim syndod o gwbl yn gweld Rob yn cael y math yna o matab o gwmpas y lle yma. Sbiwch pwy sydd ei ymuno fyny rwan. Gwen Ann Harris. Croeso ato ni, Gwen yna, pa ti a poeni. Mae gweld Rob o gwmpas y lle yn ei gymdeithas o. Mae'n profi, mae'r gymdeithas pêl-droed yn cael bob ddim yn gywir, dydy? O, ydyn, maen nhw mor dda gyda pethau fel hwn. Maen nhw'n gwybod pa mor ymwybodol mae'r cymdeithas. A jyst y calon, mae hwnna'n dod. Fi wastad wedi dweud, mae'r cefnogaeth a'r fel perthynas yna rhwng y cefnogwyr a'r chwaraewyr, mae fe mor unigryw, a mae'r cymdeithas pêl-droed I wneud wirthiau gyda tyfu'r iaith yn penodol, ond yn wedi gyda dod o pethau fel hwn, achos dyna'r breuddwyd i'n mwyafrif yn gweld hwnna. Sut ydych bach o feddylfryd y chwaraewyr rwan yn paratoi ar gyfer Gwpan y Byd? Ydyn nhw'n y garfan neu beidio? Sut fysa ti'n teimlo? Wel, yn amlwg byth di bod yn y sefyllfa, byswn ni wedi cael bod yn y sefyllfa, ond mor nerfus allai. Hyd yn oed chwaraewyr fel Ramsey, Bale sydd yn weddol sicr maen nhw'n mynd I cael lle. Fi'n siŵr bod nhw dal yn teimlo bach o nerfusrwydd achos just y pwysigrwydd o bod yn rhan o rhywbeth mor hanesyddol. Wel, un gar bach sydyn, Dylan, enw pwy ti desperate eisiau weld yn y garfan? Wel, fi'n caru Aaron Ramsey. Bydd yna, mae'n iawn. Bydd yna. Bydd yna dim problem. A dyna ni, gown ni ymatab mewn munud oherwydd mae'r awr fawr wedi cyrraedd y garfan. Ydych chi adra yn barod I ffeindio allan pwy fydd yn y 26, y garfan fawr, mae Rob Page yn ei benderfynu sy'n cynrychioli Cymru. Gwylwch hyn. Dyma ni y garfan. Lot o enwa, da ni'n gyfarwydd iawn efo nhw yn amlwg. Wayne Hennessy, Danny Ward ac Adam Davies ydy'r golgeidwad. Tri ohonyn nhw. Yn yr amddiffyn wedyn, mae gen ni Ben Davies, Ben Cabango, Tom Lockyer, chydig bach o surprise yma na heb fod yn y garfan y spel. Joe Rodon, Chris Mepham, Ethan Ampadu, Chris Gunter, yr hen ffefryn wrth gwrs, Nico Williams, Connor Roberts, Sorba Thomas, wedyn yn ganol cae, Joe Allen, gobeithio fydden ni'n weld ar y cae, Matthew Smith, Dylan Levitt, Harry Wilson, Joe Morell, Johnny Williams, Aaron Ramsey, Dylan yn hapus, Ruben Colwill, dwi'n meddwl bod Rob Page yn yr adeilad, Gareth Bale yn yr ymosod efo Keith Moore, Mark Harris, Brennan Johnson a Dan James. Boys bach, da ni wedi disgwyl gymaint o amser. Sut da ni'n teimlo'n weld o? Be di'r ymateb, boys? Wel, mae yna 8 fyna sy'n mynd i'w trydydd prif gystadleuaeth. Yr hen benne, Hennessy yn y gol gyda Danny Ward, Bale, Ramsey, Allen, Gunter, Johnny Williams, Ben Davies, 8. Fel bod ni ddim wedi cyrraedd gystadleuaeth yn 58 o flynyddoedd, mae'n dipyn o beth. Felly 4 newid o'r Euros diwetha. Lockyer, oedd yn anlwcus tro diwetha, gath ei anaf, Sorba Thomas, Mark Harris a Brennan Johnson ar newidiadau. Be amdana chdi, Sioned? Oes unrhyw sioc wyt ti'n deimlo? Na, fi'n credu, mae Paige wastad wedi gweud bod wastad yn mynd I sticio gyda'r boes sydd wedi llwyddo I gael ni i'r pwynt yma. Dyna'n gwmys beth mae fe wedi gwneud. Mae rai fi fi'n credu yn gyffredinol, mae Cymru wedi bod yn eitha lwcus o ran anafiadau, o sgoi anafiadau. Fi mor falch gweld Joe Allen yn y garfan yna. Mae yna fa'r cwestiwn o ran faint o bêl-droed, neu fe ware mas yn Qatar, ond ti ffili gadael Joe Allen nôl fan hyn, achos fi'n credu oedd yna fa'r cwestiwn enfawr dros I ffitrwydd e rhywbeth efnos yn ôl, ond fi'n hapus iawn ble mynd I fod yn ôl. Wel,
fel allwch bobl glwad, mae Rob Page yn yr adeilad, clywch y gymeradwyaeth mae o'n gael, mae o'n legend yn dydy. Gwenan, o Sioned yn sôn am Joe Allen yn fanna, rwan mae yna amheuaeth am ei ffitrwydd o, rhywun ti'n ei garu, fysa ti'n mynd â fo. O, yn sicr, mae'n rhaid i roed cyfle. Yn wedi os ti'n mynd â falle rhywun fel Johnny Williams, Chris Gyrtha fanna i jyst i ddim i wneud lan ar y wyrgylch, ond i sicrhau bod y wyrgylch da fanna'r profiad sydd gyda nhw, mae'n rhaid i roed cyfle iddo fe. Mae fe mor allweddol i Gymru, mae fe mor allweddol i canol cael yna sydd yn amlwg yn helpu ni reoli gemau a fydd gobeithio fydd e'n ôl, fi ddim yn siŵr, ond yn y gêm gyntaf yna achos yn amlwg mae'r gêm gyntaf mor bwysig i ni gobeithio adeiladu momentum. Fi eisiau gwybod beth ti'n meddwl o'r Garfan? Ti sydd wedi chwarae i Gymru, o la Gwenan. Mae'n chydig bach yn od, dwi'n hapus. Dwi'n meddwl mae yna nifer o chwaraewyr yn fanna, yn amlwg mae'r hanes y ganddyn nhw. Mae yna far cwestiwn Johnny Williams, Chris Gunter o ran be maen nhw'n dod i'r Garfan. Maen nhw'n dod â lot. Mae'r boys ma, i profiad nhw'n golygu gymaint. Ella sa rai cefnogwyr dylan ddim cweit yn siŵr am y ddau yna'n bod yna. Be di dydymlad ydi? Just, mae'n gret gweld nhw'n am popeth maen nhw wedi gwneud bron, achos bod 26 yn y Garfan, fi'n credu bod chi'n gallu mynd â un neu ddau fel yna, un neu ddau falle fel Joe Allen sydd ddim cweit yn ffit. Mae Robert Page wedi gweud o'r dechrau, dim fi yw'r un sy'n mynd i gwadu y profiad yma i'r chwaraewyr yma. Mae wedi gweud o'r dechrau, dim surprises, a dyna ni. Wel, Tom Lockyer, eich Sioned ydy'r syndod fwyaf gan bod y heb fod yn y Garfan ers gymaint o amser. Beth ti'n meddwl fydd o'n dod i fewn i'r Garfan? Wel, yn erbyn y ffindir llynedd oedd y tro diwethaf iddo fe ware dros Gymru. Fi'n credu o'n i gyd mor siomedig a dros mor gytid dros Rhys Norrington Davies. Rob Page yn gweud prynaw me bod Rhys wedi bod yn ware pêl-drod gorau i yrfa fe tymor yma. Felly fi wir yn teimlo dros y fe. Ond mae Tom Lockyer, mae fe'n amlwg yn cynnig rhywbeth i'r Garfan, neu bydde fe ddim yn y Garfan yma. Mae Rob Page yn amlwg yn ymddiried yno fe. Gwenan, pwy ti'n edrych ymlaen i wylio yn serenu yng Nghwpan y Byd? Brennan Johnson i fi. Nid Brendan Rodgers pawb. Brennan Johnson. Na, fi rili yn edrych ymlaen. Mae fe wedi chwarae'n dda. Mae wedi tyfu mewn i chwarae'r allweddol i ni. Hyd yn oed os mae ddim yn dechrau, yr argraff i ddim cael oddi ar y fainc yn mynd i dod y gymaint o egni i ni. A'n amlwg wedyn yr hen bennau, Ramsey, Bale. Just y profiad maen nhw'n dod. Fi'n gwybod mae pobl falle yn awgrymu bod nhw heibio'i orau, ond maen nhw'n gallu troi ymlaen pan ni angen e. Wel, ti'n sôn o fanna am y dyn i hun, Gareth Bale ydy y dyn yna, Captain Cymru, a da chi'n gwybod be, mae Catrin Heledd di bod yn cael sgwrs efo the main man. Gareth, what a week you've had. Congratulations. Another big game, another big goal from yourself. How was it? Yeah, good to come onto the pitch, get a few minutes, get some nice confidence going into the World Cup and set myself up nicely. And now a couple of weeks to go and looking forward to it. Obviously, you'll meet up very soon with the rest of the squad. Will there be extra excitement? Because, of course, it is our first World Cup for 64 years. Yeah, no, there's massive excitement. I think even the last few weeks, it's been in the back of my mind. Obviously, we have important games, but yeah, I think it's going to be in the back of everyone's mind, knowing that there's such a big competition around the corner, and you see everybody having problems, then they're maybe going to miss it. So it's mentally difficult for everybody at the moment because they really want to be involved and they really want to go to a World Cup. And I suppose when we all meet up, there'll be added excitement rather than a normal camp, but one that we need to all focus on, work hard, and get mentally and physically prepared for such a big occasion. Do you actually have to pinch yourself, though, that you have reached a World Cup? Because there have been so many great Welsh players in the past that should have got there, but haven't quite made it. It's just one of those things. It's so surreal. Obviously, it's been so long since we were last in the World Cup. And like you said, everybody dreams of qualifying in Wales. And to finally have done it was an incredible achievement. So I think now we can really look forward to going there, enjoying ourselves, doing ourselves proud, doing it for the fans, doing it for the country. And it's going to be a blast. Let's talk about the group then, because statistically, it is the toughest group when you look at those sides and how close some of you are in the FIFA World Rankings. Yeah, it's going to be difficult. It doesn't matter who you're playing in the World Cup. It's going to be difficult games, and everybody wants to beat everybody. Everybody wants to get out of the group, and we're no different. So, like I said, we'll prepare correctly for each and every game and take each game as it comes, and try and do as best we can to get out of the group and progress from there. Progress from there. How far can we go in this one, Gareth, do you think? No, it's obviously you'd love to go as far as you can, but as players, we really have to
focus on what's ahead of us rather than thinking too far. There won't be as many fans travelling, but there will be some fans, some members of that red wall. They'll be singing Hymlad fy nhade, Yma o hyd. How important are they? Yeah, no, massive. We missed them so much in Euro 2020, and we're looking forward to having the best fans in the world supporting us in the stadium again. So hopefully we can do them proud again as well. And like I said, it'll actually feel like a major tournament this time, even though there maybe won't be the mass that was in France, but there will be a lot more than there was in the last Euros. So we're excited to play in front of them again in a major tournament, and looking forward to it. Gareth, best of luck, congratulations, and good luck out in Qatar. Thank you. Wel, mae yna lot o bobl wedi bod yn cwestiynu'r dyn yna, ydy o'n ffit, mae o'n ffit. Mae wedi sgorio penwythnos dwytha mewn ffeinal. Dwi'n falch iawn o ddeud rwan, mae'r dyn I hun, Rob Page, yn ymuno fi. Rob, really nice to see you. First of all, what a day. How enjoyable has it been being back home? Yeah, a really special day for me. Started at Tom Pentre this morning in a little cafe. We had a staff meeting. We went up to Treorchy and we helped open up a 3G pitch. One thing I didn't have when I was growing up in Tylorstown in the valleys was a 3G pitch. If the rain came down quite heavy, which it did in the valleys quite often, the pitch would be waterlogged and we wouldn't be able to play. So to be a part of that today was really special for those kids as well. And coming here tonight in Tylorstown, where I grew up, is quite overwhelming. Well, before we discuss the squad, this turnout, these are your people. It must give you goosebumps to see all these people turn out to see you. Yeah, it does, and I'm proud where I come from. And I want everybody to know that. And to do that, what we've done tonight to come here, you can see it's quite emotional. Really proud moment. And you've had a nice afternoon. I think you've been back home with your mum? Yeah, been to mum and dad's, had a cup of tea with them this afternoon. Had a couple of hours there, which was really nice. And it's, like I said, this tonight is just the icing on the cake. And I know what it means to the people of the valleys. The squad then, we have to get back down to the nitty gritty. How difficult was it bringing it down to 26? And how difficult then is it to let the lads know who have been left out? Yeah, as you know, you've been a player yourself, and it's really difficult when the easy ones are the ones that select in the 26. You just leave them alone. The Tyler Roberts that I've had to say is not in the 26, albeit he did pick up an injury, and Rabbi Matondo. They were the difficult ones for me because they've been a part of it. They got a lot to offer, and I've had to make a difficult call on those two. That's not the best side of the job, but it's all part of it. I've just been completely honest with the players. It doesn't mean that they haven't got a future with us. Of course they haven't. And in March again, we've got the European qualifiers that come thick and fast again. So who knows, they might be a part of that. So disappointing, I get. But we focus on the 26 now and look forward to the World Cup. The squad now. The World Cup is happening very, very soon, which means a lack of preparation. It's not ideal for you guys. How ready are the boys? Yeah, I'll know more on Sunday when we get them all in together. We monitor their playing minutes weekly. My analyst will, on Monday morning, he'll send me an email with all the players' minutes over the weekend. We'll assess injuries. I'll have contact with the medical team. So fingers crossed we get through this weekend with no injuries and get them all on camp Sunday, have a good day's training on Monday, and then we're on the plane on Tuesday flying out there. Did you ever think you'd be in this position, ready to lead your country to a World Cup? No, never, absolutely never in a million years. And when Ryan took me up as assistant, I've got to thank him for giving me that opportunity to go up, and then the rest has taken care of itself. We've won games of football, we've done well, and we've managed to qualify for the World Cup. And if somebody would have told me that 10 years ago, I wouldn't have believed them. Well, we can't wait to watch you boys play, watch you manage your country in the World Cup. Pob luck, Rob. Good luck. Diolch. Thank you very much. Dim problem o gwbl. Ac yn amlwg un o chwaraewyr pwysica Cymru yn y garfan, un sy'n mor ddibynadwy ydy'r amddiffynwr Ben Davies. A mae Catrin Heledd wedi bod yn sgwrsio efo Ben. Ben Davies, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. Ti di bod fan hyn o'r blaen yn aros am gyhoeddiad carfan i dwrnament mawr fel hyn o'r blaen. Dyw'r nerfe ddim yn newid, mae'n siŵr dy fi? Ie, ni wastad yn mynd i edrych mlaen at rhywbeth fel hyn. Mae fe'n siawns i gyd yn y garfan ware yn cystadleuaeth mwyaf erioed i Gymru i'n hunan, felly dyn ni edrych mlaen lot. Pa mor arbennig yw hi cyrraedd y gystadleuaeth yma? Yn amlwg ti wedi bod yn yr Euros dwywaith o'r blaen, ond mae hwn yn rhywbeth eitha gwahanol fyddwn ni'n meddwl. Ydy, yn credu bod Gwpan y Byd yw breuddwyd pob chwaraewr ifanc, felly i gael y siawns i chwarae yna dros Cymru bydd yn
Ydy yn teimlad arbennig pan fydd yn digwydd. Mae llawer o bobl dal yn sôn am bod dow ar y gêm gyntaf neu Gymru yn yr Euros nôl yn 2016. Wyt ti wedi gadael i dy hunan feddwl am siwt brofiad bydd i falle cerdded mas i'r cae 'na ar gyfer y gêm gyntaf yn erbyn America yng Nghwpan y Byd? Wrth gwrs, mae fe'n gêm enfawr i Gymru ac mae fe'n dyn ni gyd yn edrych mlaen at lot, felly wrth gwrs dyn ni'n breuddwydio am y moment pryd fydd ni'n gallu rhoi pris coch na mlaen ac mynd at USA. O ran y grŵp wedyn, beth yw'r gobeithion te? Ydy bob un o'r gemau yna, Lloegr, Iran, America, ydyn nhw i gyd yn gemau ti'n ffyddio, gallwch chi ennill neu gael pwyntiau ynddyn nhw? Ie, wrth gwrs, mae'n credu bod rhaid i ni mynd mewn i pob gêm yn credu bod ni yn gallu ennill y gêm. Pa mor bell wyt ti'n gobeithio neu meddwl mae'r garfan yma'n mynd i allu mynd, achos chi'n grew agos o bobl, chi wedi bod trwy lot i gyrraedd le chi nawr? Ie, dyn ni wedi dangos o'r blaen bod os dyn ni'n credu yn hunan bod unrhyw beth yn gallu digwydd, dyn ni wedi cyrraedd lle ble ddim lot o pobl wedi rhoi siawns i ni ac yn yr meddwl ni'n mynd i cael mynd mas i Qatar i fynd ar mor bell ydyn ni'n gallu, ond yn gyntaf, dyn ni eisiau mynd mas o'r grŵp, wedyn bydd ni'n weld. Mynd mas o'r grŵp, dyna chi'n gobeithio wneud. Ar y nodyn yna te, wyt ti wedi dechrau pacio ac am faint ti wedi pacio ar ei gyfer e? Tan y 19 o Ragfyr? Tan y diwedd? So wedi dechrau meddwl amdano hwnna, so cwbl o gemau i fynd a wedyn bydd ni'n barod. Cwbl o gemau. Mae yna gêm fawr Heno, nos Fercher, yn erbyn Oxforus, gobeithio wneud di a'r Cymru eraill sy'n rhan o'r grwpiau yna, y clybiau yna, ddod drwyddi. Pob lwc a diolch yn fawr iawn ti am dy gwmni, Ben. Diolch yn fawr. Wel, da ni bellach di clywed gan Ben Davies, Gareth Bale a Robert Page. Ond be mae pawb adre eisiau gwybod wrth gwrs ydy beth yw'r farn yng Nghlwb Pêl-droed Penrhyn Coch, Hannah Meddy. Wel, mae wedi bod yn foment hanesyddol. Fi'n teimlo bod wedi byw drwy foment hanesyddol. Pawb yn gwylio'r teledu. Oedd yn eitha emosiynol i weid y gwir. Pawb yn chwilio am yr enwau. A nifer o'r chwaraewyr ifanc fan hyn yn breuddwydio gweld i enw nhw na rhyw ddwrnod, fi'n siŵr. Ond dau, mae dych chi frith gof o drwyddion ni'n Gwpan y Byd yn 1958. Sut chi'n meddwl ni'n mynd i wneud? Chi wedi gweld y garfan, sut chi'n meddwl ni'n mynd i wneud? Wel, dwi'n credu bod ni'n mynd i wneud yn dda. Y peth pwysig yw bod ni'n mynd yn bellach na'r just y group stage. Os ewn ni'r grŵp nesaf, byddwn ni'n arbennig, rhywun pethau ni sôn yn 16 yn yr Euros. Fe lycwch positif rwydd chi dau? O, mae rai bod. Mae rai bod positif, chi sy'n iawn. Mae'n siŵr bod y ffordd hyn yn apus, mae Joe Allen ar yr awyren i Qatar. A draw fan hyn, Sara, o ti'n dysgu un o'r chwaraewyr yma. O ti'n synnu bod Rwben Colwyl beth yn mynd i fod yn Gwpan y Byd? O, to be na, sa'n synnu dim. Oedd e'n dangos tipyn o ddewid oedran ifanc, oedd e'n arbennig ym mhob chwaraeon. A mae'r boes yma jyst yn ysbrydoli, cenedlaeth nesaf, mae gyda ti blant. O, mae'r ddau grwtyn yn ddwl am bêl-drod, a mae'n braf iawn. Mae gweld Carfan fel un yn sicr yn ysbrydoliaeth i'r genedlaeth ifanc. Gwych, diolch yn fawr iawn. A Carwyn, dy farn di'n gloi, beth ti'n meddwl o'r garfan? Ie, mae'n Carfan cryf a fi'n credu Dan James a Brennan Johnston yn bwysig yn y Gwpan y Byd. Sut ti'n meddwl ni'n mynd i wneud? Fi'n credu bod ni'n doi uchel yn y grŵp. Gobeithio bod ti'n iawn, gobeithio bod ti'n iawn. Mae hi wedi dechrau fan hyn yn Penrhyn Coch yn barod. Mae'n teimlo'n real iawn. Ni'n mynd i Gwpan y Byd! Diolch Ann, a mae pawb yn barod amdani. Gret gweld yr awyrgylch ym Mhenrhyn Coch. Dwi wedi cael cwmni Gwenan, Dylan a Sioned Heno. Gwenan, oedden ni'n sôn yn gynharach sut fysa'r chwaraewyr yn teimlo cyn enwi'r garfan. Da ni'n gwybod pwy sy'n mynd drwy am. Be fydd yn mynd drwy meddyliau nhw? Dau emosiwn wahanol bys ni'n gweud. Yr un gyntaf falle ryddhad o just gweld yr enw, ond wedyn hapusrwydd llwyr. Fi'n siŵr bod y grŵp chat yn mynd bach yn bonkers ar hyn o bryd. Rwedig falle y chwaraewyr ifanc, yw'r rai sy'n mynd falle am y tro gyntaf yn wedig. A jyst y profiad mae hwnna'n mynd i dod o, ond fi'n siŵr bod nhw'n mynd i dathlu rhywsut. Falle gobeithio dim gyda rhywbeth rhywun fod, ond fi'n siŵr dathlu rhywsut heno. Wel, mae'n brofiad newydd i'r chwaraewyr, ond hefyd i bawb y wasg sydd yn teithio'r cefnogwyr. Dyl,
dwi'n gwybod, yr unig beth mae pawb adre eisiau gwybod, wyt ti wedi bod yn siopa? Ydy'r wardrobe yn barod? Mae'r wardrobe wastad yn barod. Byddwch chi aros i weld beth sy'n disgwyl amdano ni. Mae mor braf i'r chreuwyr yma. Maen nhw'n mynd i Gwpan y Byd. Pan ti'n meddwl am y chreuwyr o Gymru sydd ddim wedi llwyddo gwneud hynny, mae yna arwyr ddim wedi cael y profiad ar y byd pêl-droed. George Best, Cantona, Alfredo Di Stefano ddim wedi mynd i Gwpan y Byd. Mae mor braf bod y boes ma'n enwedig rhai fel Bale, fel Ramsey, maen nhw'n mynd i'r llwyfan mwyaf. A Sioned, ben dan eich di rwan, y gwaith paratoi wedi dechrau, da ni'n gweld y llyfr coch sydd yn mynd i bob man ar draws y byd efo chdi. Wyt ti wedi paratoi, ti'n barod amdani? Fi wedi prynu notebook newydd, fi wedi prynu trainers newydd, fi'n credu man i fi symud mewn i Zara, fi wedi prynu eisiau gymaint o ddillad erbyn nawr. Mae'n y siop eraill i gael. Mae'n y siop eraill i gael wrth gwrs, ond fi'n credu mae'r holl beth jyst yn teimlo mor real erbyn nawr. A fe wedys di oes, mae fe'n mynd i fod yn brofiad newydd i ni gyd, a jyst, ond mae fe'n teimlo'n special. Mae fe'n teimlo'n special, a mae fe'n teimlo fel yr amser reis i Cymru o'r diwedd gyda'r Gwpan y Byd. Oedd yn sydyn iawn, so na gael y barn gan y tri o'n chi. Gwenan i ddechrau, pa mor bell mae Cymru mynd i fynd? Chwarteri i fi. Y chwarteri? Ie, fi bod ni'n topio'r grŵp. Os ni'n ennill y gêm gyntaf, ni'n mynd i ennill y grŵp a wedyn chwarteri. Licio yna, beth amdano chdi, Bill? Mae'n teimlo fel bod y gêm gyntaf na'n enfawr. Wel, son i fe'n Ffrainc, pwysigrwydd ennill y gêm gyntaf. Felly, A Sioned? A fi wedi llwyddo cael tocyn i'r ffeinal, so pwy a wyr. Gall unrhyw beth ddigwydd. Se'n gret yn bysa. Ei, da ni wedi cael y fan gan o'n i gyd yn fama, ond Alun, be di'r fan gan bawb yn fanna oddi wrth y llwyfan? Mae yna lot o angytuno wedi bod yn fama. Na, jocyn, gwrandwch ar nhw, mae pawb yn hapus iawn efo'r garfan. Mae pawb yn hapus o'r 26, mae Rob Page wedi pigo. A beth sy'n anodd i credu, mae'n 12 diwrnod, mae fe Cymru yn chwarae'r gêm gyntaf yn Gwpan y Byd. Briliant, a dyna ni am raglen, am noson. Mae rhaid i ni ddiolch i bawb yn Tylorstown. Diolch hefyd i Gymdeithas Pêl-droed Cymru, sa mond un ffordd i orffan. Come on Cymru, pob lwc, ganddo ni gyd, nos da. Ac mi fydd Owain Tudur Jones yn ei ôl yma heno yn holi un sydd wedi cael ei ddewis i'r garfan Joe Allen yn y gêm gyda Joe Allen heno am 10.